Ado baurang salah mah. Eh, panuah, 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 panuah. Alah tu dunia. Kama, kama dijari urang dulu. Sapaneh gai feeling tu. Alhamdulillah, salasai sumbayang. Eh, sakik palo lai. Eh, sakik nah palo ko. Mak, Mak, eh, Mak. Sakik lai. Sakik nah palo ko, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Im. Apo, Mak? Pak Im. Mas ko, Im? Wah, palo sakik nah. Sakik nah palo, Mak. Dah tu. Tahu deh, Mak, lah sakik tadi tu, Mak, sakik nah palo, Mak. Dah apo lah? Mana beda, Mak? Sakik nah, eh? Iyo, kau. Ah, itu dah pulang, Pak Im, Pak. Pulang, eh, gua saji, pulang. Pak. Ah, tu aman, Mak. Gawat ni, gua. Rasakan balik lo. Dah, Pak, ah, tu, eh. Lah, istirahat di rumah, lo. Ah, iyolah. Yo, Pak, leh. Yo, gua. Yo. Banyak. Selagi elok ko, Pak, Mak. Kalau elok ko, Mak, ni banyak, eh, Mak. Baik, baik, lo. Baik. Yo. Elok, Pak Im. Yo. Parintah elok. Wak begini lai. Eh, lah barubah dah cadiak kini. Naiak angkot dah. Alah saja lah mabuak-mabuak, lah kanai Irna tu deh. Lah elok ini. Eh, alhamdulillah. Lah tolong yo sasamo ko. Yang sakik, suruah pulang. Awak mamonyen salah leh. Lah nak ado urang deh. Paruik lah babunyi-bunyi tu. Pai tu tingga lo masalah ko. Ado lo urang monyen tu. Caro ko. Eh, nak batu tu santanyo. Lapa bana raso, eh. Tu ndak bak iko baa caro ko. Ko nyo cilok lo dek urang ko. Urang tak ado doh. Bawa lalu. Bak iko. Cilok urang ko. Eh, kunci tak lo ado deh. Ah, caro ko. Ah, satang ni nak kunci tu, ah. Ah. Alah, rasaki yo, rasaki nak soleh yo, mah. Eh, nak virus tu. Eh, minum lah, eh. Ah, mulai manundo lai. Aia lah tu, bro, apa, awih. Eh, jauah rumah Baim memang. Tan Honda gua. Gua lalu. Balik lai. Deh, manga jauah rumah Baim ko. Lapa lo parik ciek lai, yah. Onde, sampai juo rumah Baim. Ah, jangan sekolah. Aduh. Eh, parik lah kanyang lo. Wakatu asar lah tibo lo. Bayang lai. Assalamualaikum. Oh, ya, Pak. Ambo pai lu, Pak. Tolong, Pak. Ya. Nih, Honda ko. Di siko di parkiran tadi, Honda tadi. Mungkin di Honda lulus di tu dulu nih. Bayi bacicil lo tu mah, cicil satangah-satangah lo tu ni. Lah ilang sakali. Ni, mano tu ni? Alhamdulillah. Sudah sumbayang tadi. Makasih, ya Allah. Hah? Manga Pak RT tu? Tong sampah ni sakalian ni. Dari cangkang barasiah lah Pak RT tu. Ah, turuik lu. Sama lah dicari lagi. Dari situ. Pak RT. Ha? Manga Pak RT tong sampah ko? Iko. Ha? Motor awak lah ilang ni. Motor ko apo, Pak RT? Honda, Honda. Honda tu merek tu. Oh. Nan jadi motor, motor. Motor. Manga buek dalam tong sampah ko? Eh, siapa tahu tu di dalam ni. Lah sakik Pak RT mah. Di mana ka sakik? Motor lah ilang di situ. Pokoknya macam pengguna lunas ya deh. Cicilan sih satangah-satangah bayi ni, ndak bikin corona wah. Nyo ndak nyo cilok urang, Pak RT. Ini musim maliang-maliang, Pak RT. Itu lah nan dilakukan tadi. Kaba dari gua ni. Itu Pak RT dapat itu tadi kok. Iyo, macam solat tadi. Jangan tadi apa, Pak, ada Pak Mekang lo tadi. Ha. Ya, tu macam ni nak duk pulang lah dia. Eh, kemana berani, berani. Ha, awak cari lah, Pak RT. Mana dicari tu? Yo, awak cari lu. Kita sobok beko, awak tanyo-tanyo warga siko. Ayo, kita lah, dek. Kita panggil orang di rumah. Lah, cari lu. Awak cari nah siko lu, Pak RT, ah. Dulu. Ah, cubo tanyo ka uda tu lah. Ah, iyo, ah. Da. Ha. Pang tanyo je, Da. Aduh. Pak RT awak kailangan Honda, ado masalah tadi, Da. Pak RT mah ko? Ko, ah. Manga, eh? Kailangan Honda. Atau? Ha. Mungkin ado nampak uda siko nak urang Honda dorong sajo. Tunggu lu. Bisa sekali, weh. Uda ko, tunggu ni mirip kameramen Anduang balap. Tapi pensiun sih, uda ko. Eh, ado ko dari pagi ni kan mancari urang mambali ko, ah, mangadu sajo. Ko dari tadi dia masuk ka apo, online seluler. Tak ado urang mambali ko. Kang basi dah kini. Indak basi doh ko, ah. Ah, ko karah dah? Mortar, mortar. Lah tantu ado dah. Mortar komar. Mortar ado apo, level 10 mah. Iyo, dah nampak dah. Cari Honda ko lah dah. Honda lo ka dicaliak ni ko, den ndak tajuan den doh. Salah lah, Pak, nanyo tu. Cari lah, Pak, lain, lain. Eh, dah, sini dah. Weh, nak bali lah punyo gua, weh. Eh, dah, dah. Weh, murah yo. Diskon. Flash sale, flash sale, weh. Flash sale. Ini tu salah ko nanyo. Iyo tu. Heboh sae. Barang nyo ado gawak nak. Barang apo dah? Itu ah, molen tadi tu, molen namo itu mah. Uda tu sosok gaul patu, eh. Iyo, kemarin cari le gua. Baik itulah, Pak RT, ah. Mah, urang ado nampak, eh, Pak RT, apak. Uda tu sia surang nampak, eh. Iyo, tu ado uda lah, jadi Honda ni ilang, ka bali molen tu. Iyo. Itu, ah, jalan taruih tu. Lapa nagari se. Sia juo lalok ko, sero ilang si palo deh. Ah, semangat segar. Ha, uda sia lo ko. Lawak ko doh. Ko ado jadi Honda, awak kecam maliang urang mah. Itu doh, wak, lapor ka putih tu. Murik se. Entah nak lah doh doh. Eh, sajauah iko ilang Pak RT ah. Ma ka dicari ko Pak RT? Itu ndak buah ah. Bang, baim tu deh. Iko ndak Pak RT ko? Yo. Hah? Iko nyo Pak RT? Yo, iko. Hop. Ternyata anda yang maambiak Honda ko, ya? Di Honda, ah, tantu makasuik ya, doh. Iko, ah. Oi, tagak lah Honda ko lah. Honda, ah, ko. Iko, iko Honda Pak RT ko. Iko Honda Pak RT. Honda Pak RT kecek ko, ha. Bilo tahu ado sobok di rumah ko jadi ya, tetap ke rumah. Jujur. Jujur dari mana ni? Di rumah tu tak ado. Ah, ndak ado lah, Pak RT, ado carito ko doh. Ndak ado, ndak ado, Pak RT. Pak RT, ndak ado leh. Oh, ndak ado lah, baik, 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 baik. Baik. Ndak ado. Bako Pak RT lah, eh. Ni siapa, eh? Dia je ka lalok, nampak Honda ka rumah tadi. Ha. Tu lah, tahu ado tu lah, lapor Pak RT. Tu memang tenjo awak lo, gai. Tu nak Baim nak ambiak doh. Ma awak ka lalok di mah, tapi nampak ado dah codek di mah, so pulang di mah. Tu sia nak ambiak banda awak, ado Pak RT? Ah, tahu awak, nampak ka lalok di mah, tahu awak tu. Awak tu doh. Di tu tu, di musala tu nak onda Baim doh. Ma onda awak tu. Iyo, nak mandorong onda ku, yo awak ka siko tadi mah, Pak RT. Awak kan yang baik, kan? Ah, itu tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Pak RT! Eh, selamat yo. Elok yo dapek den tu. Alhamdulillah lah. Pai lu.